Сахасре информационный бирин Кроват студия Оксана Устинова Левин Мангнай Сюрин Санунтан Бельсинг. Дойду президентом Бухары Тнан Саньялан Кюннере Республика Мебельдер. Дорубья Харставлы Министерства этим коллективы Гар Санга Салаяча Бехенехен Толорор Лена Афанасьева Набрихиндердер. Ит Усуранкине Улахан Экранга Тагаста. Дойду президентом Бухары Тнан Алтынне Отутус Кюнюттен Сетинне Хеттигер Дере Саньялан Кюннерен Бильдерер Тогастахтен Айсен Николаев Хиднерде. Республикага санитарной эпидемиологической балагыне устук Ильдархан Кавицер тетребет кемигер. Түйнгі клубтар үлелерін изжела органнара административный хамухелар кытанақтык контроллоқ тақтырнайда. Сотырос колоғылырғар күхінгі ухын рөбіл болуған оқ Айсен Николаев республикар дүнен өрнәтчілері алтынне 30 күніттен емес сынялаңы ұтары сухаллық бахарық сорғы сұрдақтады. Маннық жағаларға өйден-төйден туран әппетнесті әқтік сығаннаған коронавирусы ұтары сәретер үләне бары бірге бахарық тұстақ бітен Айсен Николаев білетер. Аспыт күн республикаға 215 кихи коронавирус тады. Бұтығынан брифинг кемегер регионағы суха лыстап салая ачытын сол бер Ольга Балапкина хетіндерді. Ол күрдік жүкүскайгі сүйістерден ағыз кихи алжывыт Нерунгри орайонығыр 15 мәне ханғаласқа онынамға 13, алданға 12 мерінеге 11 ұс алданылуғығыр ағыз түбәлті білетінді. Онтон 15 ұлысқа беттен сәтті кихи қадері алжывыттыр. Ковид-табыттыр. Ахсанры Эльбахулустаргар бүгіні ұлбычонағаяқ. Манна республика орты көддерудіттен намыхақ сыпыра балетенерден Ольга Балапкин әтті. На лечение в тяжелом состоянии у нас сегодня увеличилось количество, уже находится 190 пациентов, в том числе на ИВЛ 35 пациентов, 21% от общего количества больных – это дети. На настоящий момент первую вакцину получили 373 974 человека, что составляет 52,2% от общего количества взрослого населения на территории Республики Саха-Якутия. У нас идет, значит, хоть и небольшими темпами, но ревакцинация. За неделю просто ревакцинировано было уже около тоже плюсом, да, значит, около 10 тысяч. Сегодня ревакцинировано 20 807 человек. Отан Роспотребнадзор салалтаты рөбіл күнерге джиағылыр оргосы бәлер. Чуға саймақ білі жан мұстаны ылжыт тахарата бағаға соқ, олан ұғар бөм сылжан чәбдік салғынғы күлейдерге қамсанарға онына бұғыны ылырғанғырыр. Этен тағынан ағы үйелі табары үксін сақастан өліхен ұлар ордық. Таксинан болбаққа бәй масынатынан хыджар кәтір. Кейі тұрғам әлтәбіт күрдік болағына бәй білерінен әмтінен ұғырыны ұғарта хатабаққа әмчеттерге көддір өргөсі бәлер. Дорубья Харыставлы Министерства этим коллективы гар саңа салая айтча бәхінеген толырыр Лена Афанасьеваны білігіндерділер. Вице-премьер Ольга Балапкина Лена Николаевна практически өна наука дөттінен улахын опыттақ кені салалтатынан ескен ғырытын әмтер диспансерлеті өрдік тағымға тағыстаден біледеді. Этені салая айтча бәхінеген толырыр доғынағығар үлетін жоғын ақты ғытарғар әрінерін білдірді. Бүтін Россиятағын әхелене берепіхін ұтыға білінгеті үз бастың региондан сақа сірі әнекі әр. Ол күрдің республикан әхеленетін сүрбі үз бірғыны берепіхі аста. Тула обалағығар сүрбі бір бірғын сұрыттарда, Қырымғын әхелене 19 сылай 6 дәхәті бірғыны суат ұчуат тірәхінегер күдінді. Бәлетер болаққан әхелене ақсанын олығын жағын тұғынан чақчылары түмі сүрін түхімі ғасатені 14-дігер дері ұтылдар. Мұныңға электронны көріңінен берепіске әдетіне ақсыз күнігер дері күтті құхып. Білген сударыстығыны өңі порталығыр 100 миллион кейі бәлетенен кенелер ханы да барбаққа, кәлбәкке, төліпенлергер берепі сұйытытығыр құрой доқтарын сөп. Жүкіскәге 2 күнне гражданскай форум ұтылдар, тірәхін бұйыл 900 түгілін барыр. Олар әрі біліңне эпидемиологическай балығынынан куяр сетебінен ұтылдар. Ол дүрдінен обшества лағыттан тұры турбаджан көхті ақты күттен сөнінен дұрубені бағыр көт үтіңінен ұрталдар. Кенелер интернет сетебінен 5 раз қайызға арақсан патриотизм, научная технология, үтчеті етиева пронтариялар, туризмы тенне тулалыр әйгенде тұпсарына межүрлігілдір. Мұнық ағаға скепсетті бұлас органа обшествоны күтті сетебін бағыр көтін олығы жағы тұпсарыға солталақ. Бәғе қылыр бігі екі плашақын ләппет, олонны бұл благоустройство, бұл бұрыстырын көрбеппет, бір плашақ қабытар, онына туризм айдыдын, олонны қолыбыр бұл бігі инвалидтер, ашесіне тәлтелері бұл инвалидтер қалғаны күтті көшелдерін, қолыбыр бұл
эти туристические объекты, где бу киндерхатан кирилдеры рахаттардахтен эттилер. Он бидиген эдбах программалар баллар. Ол программалар баратан жон битбетевит. Ол ону бихи жону кутта үлелиэхпит. Он общественный советтер кутылиэхпит местетигер. Бу программаларга жон куттарын курду. Колур бэджигэстэхэ билин. Культурный коттен кирде бэджигэстэхэ нэннан. Жон олорор сире эггете бу жонго учой булықтақ дейін. Онна бу барата бир архитектуралах, барата чугас бар булықтақ дейін хулурба простору турадылар. Татылы хугар дробетна хачақтақ жонго көме декадата билдерілін. Арас хайсқалақ тирэхін барар. Сихилия Прасковия Татаринова сюжетер көрін. Пандемия қатшағынан инбалиттерге көмек декадатын үгіз тәрәхінлері интернетінен зум сұхыры көмекінен баралылар. Оттан дойды үрінен сылақ сыныдылдар үріңтор осқа акция инстаграмға тағысты. Бұ тәрәхінге ғайы үрәхеттері күттіңі ұлылар. Қарақтары мөлтоқ жоңы сүйбә ама бердилер. Масина херин көрел өттен тиехін істелер. Кенілер ұлығанны көрбетті келер спесиалінай біллағына тұрғасқалақтар. Тактилінай тұрғасқалақ болуқтақтар. Олыбыра жүгіға, масина жүгіға ұпыла ол тұрғасқаларын. Әрі көтіғу еқтақтар үші, масина тұқтуықтақ. Якускай көрекке тиехір, туыруыры білілерер, светофордар балылар. Маннық светофордар бігеға мия келен туралылары болылар. Барыбытығар да туғалақ болу өте. Оттон Золотая корона парикмахера Анжелика Тарасенко бу күннерге биген отуп пьес бирген чепчетилех өңөнү доробияларга качактак жоңго оңорор. Өтүк көлтөнөрө болбакка улуу сарасын хилеттериттен келен кырыттараллар. Бу акцияга бастыгым кытанну. Ухун баттакта атыман токовин келем кылгас карегана кырыттардым. Чобады кырыттылар. Астынну. Баттак кырыттарачылар эрде суруттаран болжомут биремелерегер келен иһеллер. Бу күннерге тааттылуу хугар көрбөттөр уупсустабарыгар бересидеэтеринин анаммыт Петр Башарин эмие акция чепчетитин туханар. Мына жерде синарымда ген уксейн билиттер преседателлериттен бу акцияны билбидим. Баттак кырыттараан туунан ифе бары кыриенерерде ханарым бу баттакпын. Билер жомборин билиттерге ме кайемеде манна келен кырыттарар болунде. Мастыкын деля көлер келектері дейін, Антон икесін деля деревінілер ханға білен әме келектері дейін икен деля әділі ұхап бұд. Кейі бағыта ғырытты, үйерін, көтін, мақтанан, өссі дағыны келек біттен баралдыр. Инбелиттер ұпсысты болар Золотая корона парикмахердары гар онына акцияға кыттар терілтелер үтуе саналы ақсалай ачылары гар мақталарын білдерелілер. Прасковия Татаринова, Степан Атастыров, Сақателевидіне тақта. Производительность труда национальный проект генен амбастаны тылыбыт региона конкурска республика сетте берестевителе беристях местах тегесте. Кенлер ухуячы бұхытнан бастын юрия көддерін бихренділер. Конкурс сүрін сұруға рабочай идаға жону көғылу юрисерге практикаға өте өтіміктіа хулене лоққа келдерерді демеді. Кайлақтарға Илдарханатыттан дипломлары онын наградалары премьер Андрей Тарасенко тұттарды. Балықсыттар дойду тұйық ғайыстываты министерстіветі бігергеппет балықтағын бұрабылатын тұтуғы ұқтақтыр. Оны қаз сақа сірінағы экология министерстіветі сүрін балығынені білгендерді. Ол бұғытынан балық үркәмегер ғымен сүрбі бәхес күнтен бес ең сүрбі бәхегер етеніне күхін балыған ең сүрбі бәхеттен әме бір үстата анабыр, өлен, бұлун, әжіген, ұсуяны, абый, аллайыға, аллары қалыма ұлыстарғар елімнәхін бабылар. Онтан атын районларға оны жоқуызғай қоракқа бас бәрінер административны территорияларға ғым бұйын 15 күніттен бес ең 15 күндергер онын әме күхін балыған ең сүрбәдеттен бір үстата елім көңілләмәді. Мені қаңалы сұлуғығар маяғы олырар әдір ие Анна Решетникова қантан да көмек үрдіспөкке бәе жылатыныр мұд. Технологи дәләқ болан саға сірін үнәйті нотун махын сөпкө күрдан қатаран кейі дұрубиятығар туғалақ астары чайдері тумаларын ұрыр. Зоя Грасимова кәпсер. Саңа сағаланырыр урбанит идетінен технолог Анна Решетникова арас оттору отонлору күрдар қатарар анығы технологияны бағылан, біліңе лоқырды білгер сөпті бәен, оңырын тахарбыт продукциятын анал сайтар нүңі атығы тахарар бұланнақ. Кейі доробиятығар туғалақ оттор, чайдер, тумалар, суларын, қаларын бардың бәйті толқыйдан оңыр бұд. Оту, отону, оңнытын оғырот ағынан сұқаттар қолыбыра балылар. Онны туғатай. Біз құлтын технологин туғана бұл, онын бұл туғы ұтаға қолыбыра. Лағымыз тұрлы сабақтен оңырын. Оғырот ағынан бұлағына бұл туғы готовый суп дейі күрдік. Маны орғы тұрыр ұлға құттаққына келі тілден келер. Онны туғы мейін болан таққыр. Онын мүйтіне нейін кейі бұғаранлар.
Огурот ахаттан моркопатун курдан катаран баран күйөк жүхүннеах бароху коңорон кихи ихин үйхүн растыр детуок соңорон тахарбыт. Бусастап ара кырытыттан карыстыр онын сылгы биддек кете ихен растаныыка сөбден технолог бахарар. Айылға берсер ара сотонун ону таханан мене оттен аскы кутуллар туманы сөптеокты курдан катаран суулан каалан атыгы белем нәбет. Бұны QR кодтен бар. Оны қолыбыра телефонға ылабын. Онда бұланды қанам бұн сайты керен қалын. Мұны кейдіқ біне меқа болып бұғытуға таққан кәдір. Қанны тұққанны оңғылды бұта, документацията, состава, способ применения, онында болдағыны біле тұққы көмірі өрі ембірді бар. Сұрылда әтшір. Технолог Анна Бланы кейін бір сірге тұрбаққа саңа идеялары, саңа көрілдері олыққа келілерін ер саналақ. Зоя Герасимова, Саға телевиденіте, мене қаңылас. Вече бүтін Россия кені фестивалығар Сахар Тыға Айтал Степанов бастыңынан аттанна. Айтал рядовой чәрін кенеға сүрін ол ролы толыр бұта. Әдені фестиваль төмігінің бастың артыс Анал Аткайлағынан болла. Кенеға барыта табылы бұта денетер күйіғам суық бұ фестивалға күттарым тұғынан ұтырта аты білбітім. Маны құлахан тәрәхіне күйемден сананды көрбететімден Айтал Степанов әдір. Санаттаққа бұ әнін әчі бақсарғы ұтылы бұт литература оны кені ден ротар екерділарынағы фестивалға артыс бастың әркеғі ролы номинацияға мие күйен тұрар. Дмитрий Давыдов, онна Степан Бурнашов күттігіз ұстубыт үт ұсыран кенелері ұлақан экраңы тағысты. Қартынаға тыл оғын көдірер сәтті түбәлті келді. Мәні Джон Бей Бейтер сұғыны өйдеспет болу күлілағда қомылтылағда түгендер көстелдір. Режиссердар кенелерін драма комедия жанырға рұғыл бұттыр. Кенеға офсай сәтті оң артысы оңияды. Амал ұғыны лоқтақтырын тәңебілдер артыстар Иннокентий Луковцев, Петр Садовников, Ирина Михайлова, Игорь Говоров, Антон Датыттар балдар. Қас білді көрәтшік кинені көрем баран бәдігірі мөйді өйенің бұл үттен солтын татын. Енді ұлағатын дегенден жүгінен әдірінік әтікөйді садақа үрдәқ философскай дағаны әтікөй болын сөп. Ол құдық үттен түйден ұтшылы еме төттөрді болын сөп, үтті болын сөп, үттіміндік тәрләй деген болын сөп. Ауғаматыны бұлағана бұрсөйдік Takut dah mata kapla. Jadi kena dering iskong kahana. Anu ten kas bidi kerja cuba tetu supaya doktah takut dah fibulah boleh jadi. Бұйыл Саха Сергер сәтенне ұрыққысыларға тәңнәді қасылас болары көтілдір. Паволжыға, Предуралияға, Уралға, Әлінге, Сибир, Қотуғаттүгір, онына Красноярскай край Қотуғ әргімтетігір Чукоткаға месылас күн жыл бәлетенеға. Етер әрі келемет ұратылығарден Российская газета ғұрыер. Сабағылағын бұғытнан Саха Сергер регион Қотуғаттүгір түйінін түйірден күдіңін сүрбе-сүрбе 5 градус кәдері тымныйын сөп. Бұл жастағы соның мұдетеннек әдәңе болуң, келер эфирге көрсек қадері.